Пичи Пурга ёросысь жаг куян интыын ужъёс ог-кык арня талэсь азьло кутскизы. Та интые ёросын улӥсьёс сӥлёзэс 94-тӥ арысен ворттӥзы. Уж кем. 2013-тӥ арысен ми со свалкаез ворсам. Шуыны кулэ, что свалка вал самостихийной. Туж трос вазиськонъёс вал. Малы ке шуоно, нырысетӥ коркаос, интызы соослэн в 200 метрах та свалкалэсь. Соин ик туж трос мусор бачосазы пыре вал. Трос шугъяськонъёссы вал соослэн. И дугдылтэк администрацие вуэ вал письмоос, жалобаос. 2013-тӥ арысен жаг куян интыез ворсазы. Но 19 ар ӵоже, ӧнерчиослэн чакламъёссыя, та 3 гектарлэсь ятыр интые 66 сюрс тонна кылем-мылемъёс люкамын. Соин жуг-жагез полигонэ уз ворттэ, интыязы кельтозы. Но сое шобыртыны горд сюй гинэ 230 сюрс тонна кулэ луоз. Отсыпать глиной и сверху ещё 25 сантиметров чернозёмом. Соответственно, уложить канализационные по периметру трубы, которые у нас уже закуплены, и колодцы, которые будут в дальнейшем с земли выбрасывать ненужные выбросы, чтобы они не уходили в воду, не мешались с питьевой водой. Пичи Пурга ёросысь жаг куян интыез «Экология» федерал ӵектосъя утялтозы. Ужъёсты быдэстыны 50 миллион манетлэсь уногес коньдон кулэ луоз. Но шаерысь мукет жаг куян интыосты туэ 50-зэ утялтыны чакламын уксё висъяськоз элькун бюджетысь. 37 миллионов были распределены между 15 муниципальными образованиями. Лидером у нас стал Кизнерский район, который получил денежные средства на ликвидацию 20 свалок. А второе место у нас занял Алнашский район, на территории которого будет ликвидировано порядка девяти свалок. Ну и самую большую сумму получил Шарканский район, это 4,8 миллиона рублей на ликвидацию одной свалки. И остальные субсидии также были распределены между, ещё раз повторюсь, 15 муниципальных образованиями. Та вакытлы свалкаосъя онлайн-карта лэсьтэмын, отын 500 пала жаг куян интыос пусъемын. Огъя быдӟалазы 400 гектар. Соосты утялтыны кулэ матысь 10 ар ӵоже. Пичи Пурга ёросын чакламтэ интыосын жаг куян интыоссы трос кылемын ӧвӧл ни, верало администрациын. Бадӟым люкетсэ соосты асьсэ кужмын субботникъёсы потаса утялтӥзы. Мусор уже канаваосы кытчы уг куяськы ни, по практике тани адӟиськом, милям районын но уже ӧвӧл ни сомында сыӵе, ум шедьтылӥське канаваосысь стихийный свалкаосты, малы ке шуоно калык тодэ, что со уксё тыриз, солэсь туннэ нуналысен нулло, кыштыр поттало. Ну, уж мынэ потихоньку. Нош бадӟым свалкаын ужъёс ньыль ар ӵоже мынозы. Туэ чакламъёсыз, зоръёс ӧз люкетэ ке, коньывуонозь быдэстэмын луозы. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс».